Dari ma ni? Payakumbuah. Jam bara kamari tadi tu? Jam 12. 12 alah makan ni kah? Alah. Alah, samba tadi tu ni. Akok Mimin lai gratis tu ni. Kalau untuk Uda Min, buliah gratis. Oi, Masya Allah, sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kini kito sanak ka pai ka maintip ka wisata nan sadang viral sanak yo, Tan Kayo sanak yo, yang berlokasi di Jorong Padang Laweh, Nagari Padang Laweh Malalo, Kecamatan Batipuah Selatan. Kalau kabupatennyo Tanah Datar, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, model pulo pesonanyo beko di wisata nan rancak tu sanak. Mari ikuti Mimin sampai salasai. Oke sanak, lanjut, lanjut, lanjut. Jadi, dunsanak Potret Dusun kasadoalahnyo di ma pun barado, kito lah tibo di wisata Eco Park Syariah. Patah-patah lidah Mimin mambaco sanak yo. Tan Kayo Malalo sanak yo. Kalau ko sanak, bisa tembus ka Solok sanak yo. Kalau kini Mimin indak di Kabupaten Solok sanak yo, di Kabupaten Tanah Datar sanak yo. Indak panjang-panjang kata mukadimah sanak yo, kito langsuang sajo ka dalam. Mimin lah panasaran bana lah, model apo pesonanyo beko lah tibo di dalam lah. Oke sanak, langsuang sajo kito tanyo dulu, apo sanak, kalau masuak ka dalam tu diambiak tiket dulu sanak yo. Ndak amuah lalu se ka dalam sanak. Kito ambiak tiket dulu lah. Lah. Ko sanak. Ko pos pangambilan tiket sanak yo. Kito bali karaci dulu sanak yo, karaci. Kito tanyo-tanyo ka kakak-kakak yang bagian karaci ko sanak yo. Kalau kampuang Mimin karaci namo sanak, kampuang Mimin, sanak, sanak. Langsuang sajo sanak yo. Assalamualaikum, Uni. Oi. Kami ka pai ka dalam, Uni. Iya. Pai mancaliak-caliak ka dalam tu, ah. Tapi sebelum masuk, bayar tiket itu dulu. Wah, bara karaci tu ciek, ni? Oh, itu untuk karcisnya untuk seorang, 15.000 yang dewasa. Iyo. Yang anak-anak 5.000 dari 5 sampai 10 tahun lah. Iyo, iyo. Kalau 12 tahun ke ateh tu lah masuk tiket dewasa ya lah. Akok Mimin lai gratis tu, ni? Kalau untuk Uda Min, buliah gratis. Oi, Masya Allah, sanak. Gratis Mimin masuak kini sanak, baka lah sanak. Jadi nan di rantau sanak, mampirlah kamari bisuak, ni yo. Buliah. Ni, iyo ado danau siko ni? Ado, Bang, ado danau siko, Bang. Bisa dicaliak, Bang, di bawah. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu ado danau sanak yo. Jadi buka ni, buka jam bara ni? Dari jam 8 pagi sampai jam 8 malam, Bang. Jam 8 malam yo. Tapi kalau weekend bisa sampai jam 9 atau setengah 10 masih buka. Oi, betul yo. Dak betul ni. Lah panasaran bana ni, langsuang sajo ka dalam ni, ah. Buliah, silakan, Bang. Yo ni, assalamualaikum ni. Oi. Ah, ko sanak, alah nampak sanak. Tu danau sanak, nampak sanak. Tu ah, tu ah, danau ah. Tu langsuang sajo situ ni yo. Iya. Ah, kito langsuang sajo ka dalam sanak yo. Ah, ko ah. Ayolah, mak jadi Mimin ko sanak yo, baputa-puta taruih lah. Ah, kito baco ko dulu sanak ah. Ko ah. Tata tertib pengunjung. Ha, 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 baco sajo di sanak yo. Mimin mambaco ka mambaco tu agak pamaleh saketek sanak yo. Lah, lah, baco sanak. Kito langsuang ka dalam sanak. Ha. Ha, ko ah. Kito baco ka dalam. Ui, kalau cuaca di siko mah nak, ha, sanak. Cuaca di siko standar lah sanak yo. Angek bana idak, dingin bana idak. Lah, Mimin ulangi. Jadi cuaca di siko sanak angek bana idak, dingin bana idak. Ah, ko lokasi parkir sanak. Yo laweh, yo laweh. Ah, tu ah. Ah, ko lokasi parkir. Ah, di sinan Mimin masuak tadi ah. Ah, nampak sanak. Ah, tu nah. Ha, ha, ha. Langsuang sajo sanak, Mimin ko lamak bana ota sanak yo. Mantang-mantang gratis Mimin ko masuak sanak yo, ota banyak nah. Ota gadang lah. Ah. Woi. Ko sanak ah. Ui, iyo mah sanak. Iyo ado danau siko sanak yo. Tu nampak sanak yo. Tu. Oh. Ah. Ko danau sanak yo. Nampak sanak. Kamera. Kamera. Mari sanak, kito lanjuik sanak yo. Parjalanan kito di wisata nan rancak ko sanak yo. Tapi sabalum sanak, kito cari dulu sanak yo, pengelola wisata Tan Kayo ko sanak yo. Tadi Mimin lah sempat nanyo, oh, baliau standby di resto sanak yo, sinan sanak yo. Model biaso sanak, kan lai masih semangaik lah sanak, baputa-puta jo Mimin di wisata ko sanak. Ikuti Mimin sanak yo. Mimin sudah balari sanak, jadi sasak angok sanak yo. Ah, ko tampek panginapan no sanak, ah, lai nampak, ha, ha. Nampak sanak? Ha, tu ha. Oh. Yo rancak, ha. Ha, ko taman no sanak yo. Ah, bagi yang tahu sanak, iko kiro-kiro bungo a namo ko, model payuang sanak yo. Ha. Bungo a lah namo ko kiro-kiro. Tinggakan pesan di kolom komentar sanak yo, bungo a ko kiro-kiro namo no. Ha. Ha, di muko kito ado aia mancur sanak yo, aia mancur. Tu, nampak aia mancur sanak yo. Ha. Ah, kua model ko lah sabalik sanak yo. Kito langsuang ka muko. Kito cari dulu, apo namonyo, pengelola Tan Kayo ko sanak yo. Ah, ndak batua lo, kito sorot ka balakang dulu. Kito sorot ka balakang. Ah, model ko sanak ah. Tu, ah, nampak bukik tu sanak yo. Tu dak gunuang tu sanak ah. Tu bukik tu sanak yo. Lah, tu ha. Ah, ko sanak. Woi, yo mantap ah. Pesona sanak. Jadi Mimin hari-hari biaso kamari sanak yo. Di yang rami hari libur nampak sanak yo. Ah, ko sanak. Jadi mah sanak, seperti nan kito caliak, iyo babayo indah siko sanak yo. Ah, dak batua lah sanak, kito cari dulu pengelola nan ado di wisata Tan Kayo ko sanak yo. Ah, kito cari dulu ka bawah tu sanak. Tadi partamo masuak, baliau di siko, kito tanyo tadi ka di simpang sanak yo. Mungkin di siko lewat sanak yo. Ah. Langsuang sajo ka mari sanak ah. Ah. Assalamualaikum, Bang. Basuo yo, Bang, dio, Bang, ah. Iya, silakan, silakan duduk. Tan Kayo yo, Bang, yo. Eco Park Syariah Tan Kayo. Iyo, Bang. Jadi, salamo ko, Mimin, Bang, caliak di TV, Bang. Oh, caliak di TV. Iyo, caliak di TV, Bang, yo. Jadi, pengen kamari lo, alhamdulillah lah, basuo jo Bang, yo, jo pengelola langsuang, Bang, yo. Jadi, namo Bang sia, Bang? Kalau namo asli Fatur Rahman. Ah, kalau panggilan sia, Bang? Biaso di siko dipanggil Adek. Adek, Bang, Adek, yo. Adek, iyo. Jadi, Bang, baa caronyo, Bang, mempertahankan kualitas wisata Bang ko tu, Bang? Mempertahankannyo, ya. Iyo. Yang paling utamo itu pelayanan. Pelayanan, ya, Bang, ya? Dari segi pelayanan. Jadi, kami ado pelayanan mulai dari tiket masuak, parkiran, kebersihan, resto, kafe, dan penginapan. Iyo, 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 iyo. Pelayanan tu ndak ado tawar-menawar soal itu. Itu kunci, Bang, ya? Iya. Terus, menghadirkan terobosan-terobosan baru pastinya, agar wisata awak ko ndak monoton. Iyo, iyo, batua, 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 batua. Iya. Kalau anu, Bang, iko Maaf ya, Bang, ya. Ya, ya, iko Pemda atau pribadi ko, Bang? Kalau iko pribadi. Pribadi, Bang, ya? Pribadi, alhamdulillah, awak didukung di Pemda setempat. Masya Allah. Jadi, kiro-kiro sajo, Bang, ya, alah bara tahun wisata Tan Kayo ko, Bang? Tan Kayo ko labiah kurang jalan 4 tahun. 4 tahun ya, Bang, ya? Jalan 4 tahun. Masya Allah. Alhamdulillah. Mungkin itu sajo dulu, Bang, ah. Oke. Tarimo kasih banyak wakatu, Bang, ah. Siap, siap. Oke. Izin Mimin caliak-caliak di apo, Bang, ya, Bang, ya, ya. Silakan, bebas, silakan. Ya, Bang, ya. Oke, Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sanak. Jadi dunsanak, kito lah maota-ota jo pengelola wisata Tan Kayo ko sabanta, sanak. Kini kito ka maota-ota jo pengunjung lai, sanak. Ko ado beberapa pengunjung sadang makan lamak di tapi danau, sanak, eh. Ha, tu nampak, sanak. Kalau keindahan di siko, sanak, weh, yo babayo, Masya Allah, yo indah bana ko, ha, ha, ha. Ha. Yo indah bana, sanak, yo. Ha, awak ajak maota-ota ibu-ibu ko lah, sanak, ah. Assalamualaikum, Ibu. Waalaikumsalam. Weh, rami Ibu kamari yo, Bu? Rami, kami jalan-jalan kamari, Mang. Dari ma Ibu tu, Bu? Dari Bukittinggi. Dari Bukittinggi? Iyo. Oh, lai dakek, yo, dak? Iyo, iyo. Jadi, baa parasaan setelah sampai siko tu, Bu? Suko. Sanang, ya? Sanang, ya? Udaronyo sajuak. Iyo, udaro sajuak, ya, Bu, ya? Kanai angin-angin. Pai makan angin. Oh, makan angin. Iyo, nak bitu lah, Bu. Silakanlah dulu, agak sibuk nampak di Mimin lah, Bu, ya. Awak puta-puta siko dulu, Bu, ah. Eh, Bu, sehat selalu, Bu. Namonyo Potret Dusun, Bu, ya. Potret Dusun, ya, YouTube Potret Dusun, TikTok tu lah namonyo, Bang. Eh, Bu. Oke, sanak. Kito baputa-puta di siko, sanak, yo. Kito dah sampai ka ujuang sinan, nah, kito puta sari kini lah. Tu nampak nan tadi, sanak. Itu idak gunuang tu, sanak. Itu bukik tu. Tapi berbentuk gunuang, sanak, ya. Nampak, sanak? Ha, tu ah. Tu, taruih ka muko. Jadi, madok kamera ka sinan agak kalam ciek, sanak, yo. Ko ah. Tu langsuang sajo ka muko, sanak, yo. Apak, lai buliah maota-ota, Pak? Boleh, mantap. Assalamualaikum, Pak. Dari ma, Pak, tu, Pak? Waalaikumsalam, kami dari Solok. Dari Solok. Di ma Solok, Pak? Di Soloknyo, Solok Kabupaten, Solok Koto Baru. Koto Baru. Agak kalam kamera madok sinan, Pak, ya. Iyo, iyo. Payah moto tadi, Pak, ya. Ayo, Pak, sehat selalu, Pak, ya. Oke. Pak dari Solok lah, Pak. Nah, sanak, kini kito sorot lo, tadi Mimin ka mancari musala, sanak, ya. Kito sorot musalanyo. Sambia apo, sanak, jadi kalau azan buya beko, sanak, kito langsuang sajo solat lai. Ko musala, sanak. Ko. Yo nyaman siko, sanak. Maaf, sanak, yo. Ese-ese barasiah, sanak. Ko maaf nah, sanak, ah. Yo barasiah. Nyaman di siko, sanak. Ha, ko musala, sanak. Ha, solat di siko iko. Ha, ko. Ko musala, sanak, yo. Tu, beko Mimin solat di situ beko. Tapi kini urang alun azan lah, yo. Ha, ko. Ko ado pengunjung, sanak, kok lai namuah maota-ota. Kito ajak maota-ota. Assalamualaikum. Uni, lai buliah maota-ota ni? YouTube, YouTube. Awak ajak Uni ko maota-ota sabanta, sanak. Dari ma ni? Payakumbuah. Payakumbuah. Jam bara kamari tadi tu? Jam 12. 12 alah makan ni kah? Alah. Alah, samba tadi tu ni. Jadi, namo YouTube kami ko Potret Dusun. Potret Dusun, masuak YouTube yo. Sampai lah sek lah. Sanak lah, sampai sanak. Baa parasaan tibo siko ni? Sanang, sanang, bahagia. Sedih kan lah, dak ado lah ni? Dak ado lah. Ambo dari Solok. Solok. Cubo pakai kacamato ni. Iyo, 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 iyo. Wak tingga cuma tu tadi yo ni. Contoh itam model tu lo, tapi tingga ni yo. Dan alhamdulillah sanak yo, bahagia pengunjung siko sanak. Yo, makasih banyak ni. Wak puta-puta dulu siko. Wak caliak danau ko lo sanak. Danau Sing, eh? Iyo, Danau Singkarak. Ko. Ko Danau Singkarak sanak. Lai nampak sanak? Ko. Kan yo indah tu sanak ah. Oi, jauah Solok sanak ah sinan ah. Bang. Solok jauah sinan, Bang. Jauah lah. Iyo, iyo, jauah Solok ah. Tu. Mancari lauak, Bang. Cari lauak. Iyo. Mamanciang apak tu sanak ah. Apak sanak. Jadi beko Mimin sanak ka pulang lewat siko sanak yo. Kuah. Tu, sinan tibo Solok sinan nah. Oh, dak nampak Gunuang Talang siko sanak. Jauah ah. Terlempap oleh kabut Gunuang Talang ah, dak nampak ah. Oke, sanak, mari kito lanjuik sanak yo, kito puta-puta di siko, di Tan Kayo ko sanak. Oke sanak, sampai di siko dulu parjalanan kito sanak. Laweh Tan Kayo sanak, idak tajalang kasadolanyo lo. Lah, idak bapanjang kata mukadimah sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.